Salamo iwa se fuluono. O le apoapoa inga ia whaafetaia le atua. Ia outou pe pese atu ia Yehova i le pese fou. Le lalolangi umae. Ia outou pe pese atu ia Yehova. Ia outou pe pese atu ia Yehova. Ia outou whaafetaia lona suafa. Ia outou tala i atu lana whaolatanga i le aso ma le aso. Ia outou tau atu lona mamalu inu ese. Ma ona vavenga inu malava. Awa e silisili Yehova. E tusa foi ona mantuavi ia o ia. E sili ona matautia o ia i antua uma. Awa o atua uma o nuu o tupua lava ia. A o Yehova na ia whaia le langi. O loo i ona luma le vi inga ma le matango fie. O loo i lona malu le malosi ma le mamalu. O toua i tu a inga o le nuu. Ia outou avatua ia Yehova. Ia outou avatua ia Yehova le vi inga ma le malosi. Ia outou avatua ia Yehova le vi inga o lona suafa. Ia outou avatu taulanga. Ma outou o atu i ona lotoa. Ia outou i fo atu ia Yehova i le malu e matango fie. Ia outou ngā tete i ona luma le lalolangi uma. Ia outou fai atu inu ese. Ua fai Yehova matupu. E fatu mawina ai le lalolangi ne i faanga e etia. Na te faa masino tonuina le nuu. Ia fia le langi. Ia oli foi le lalolangi. Ia talili mai le sami ma mea ua tumuai. Ia fia lava le lau ele ma mea uma o iai. Ona alalanga fia i leo la au uma o i le vao matua. I luma o Yehova. Awa o lo o fia mai. Awa o lo o fia mai e whaamasino le lalolangi. Na te whaamasino ina le atu laulau i le ami o tonu. A toa manu i lona whaamaoni.